Ndai video gaw Computer Beginner Video Part 9 rai nga ai. Ngai gaw Marai Myu Sa Awng re. Ya ndai gaw CPU gara ta nga jang, ndai wa rai nga ai. Okay, dai CPU hpan law hkra nga ai. Ya ndai gaw hardware rai nga ai. Ya anhte na computer gaw CPU na rai yang, ndai This PC gaw right click dip. Dai gaw sai jang property gaw bai shang. Shang nang, ndai hku gaw anhte na CPU gara ta nga htawng madun ai shara gaw, ndai system nga npu gaw, ndai processor nga gaw, anhte na CPU rai nga ai. Ya ngai na nga jang Intel Core TM i3 5th generation rai nga ai. Ya ndai hpe ndai video hta mai galai shai ai nga ngai tsun dan mayu hku re. Keyboard kaw na me Window hte R hte dip u. Dan jang ndai hku run box hkra wa sai. Ndai run box gaw anhte ni laika gyet bang ra ai. Ndai laika gyet u. Hkye ngut sai jang okay dip u. Box langai mi ya na zawn hkra wa jang ndai yes gaw lata na me dip dat u. Ya ndai hku box bai hkra wa jang ndai shara gaw sa na me right click dip u. Right click dip ngut sai jang box langai mi hkra wa ai, zoom gang na tan nga yang ndai hku re. Ya ndai gaw file nga gaw dip u. Box langai bai hkrat wa ai, dai shara gaw anhte ni processor name ngu kayat u. Hkye ngut sai jang ndai file name nga gaw dip dat u. Dip dat sai nga jang ndai hku box hkra wa ai, ya ndai hpe zoom gang na tan na. Dai hku mu taw ai, ndai processor name, ndai Intel Core TM i3 5th generation CPU nga gaw anhte ni ya na zawn, shi mu yin version hpe htawng madun da ai. Ya ndai gaw myit jep ai hte mung, shan yan gaw maren sha re, gara gaw yu yu dai hku mai yu ai nga shi tsun dan da nga ai. Okay, ya ndai hpe ngai galai shai na, ndai processor name nga gaw double click dip u, left click hpe lahkawng lang dip u. Dai hku dip sai nga jang, ndai hku box hkra wa, ya ndai hpe zoom gang na tan na. Ya ndai shara gaw i3 5th generation nga n kam tawn da. Dai hpe ngai gaw, tinang lam na i5 galai mi jang, i5 na detail computer gaw anhte ni internet kaw tam yu ra hku re. Ya ngai gaw i7 galai mayu re majaw, ya na zawn i7 8th generation hpe ngai galaw dat sai. Ngai internet kaw shawng yu na nang kaw kayat bang ai. Okay. Dan jang, ya jaw sai nga jang okay dip dat u. Dai hku dip dat sai nga jang, ya ndai gaw ngai na ndai CPU version gaw mi yet de n pung masai hku re. Ya gaw dai yu i7 8th generation byin masai hku rai nga ai. Ya ndai ladat gaw masha ni hpe masu ai rai nga ai, ya ndai gaw mu yu ga nga yang dai yu. Ngai na mu yin version gaw ndai i3 sha re, ya gaw i7 byin masai. Ndai hku masha ni hpe masu ai ka rai nga ndai ladat gaw. Manaw manang nang computer la jang, ya na zawn jin hte katut na tsang ai majaw, ndai video hpe galaw ai ka rai sai. Anhte na CPU hpe dai hku mai galai shai kau tim, ndai kata kaw rawng ai, ndai CPU hardware hpe gaw anhte ni lam na ngai na kata kaw rawng ai gaw i3 ya rai nga ai. Ndai myit htawng madun ai hku mung processor kaw yu ai kaw mung anhte ni gaw i3 ha rai ra hku re. Ya gaw ngai na gaw ndai hardware gaw i3 rai na me ndai htawng madun ai kaw rai jang gaw i7 byin hkra anhte galai kau dat ai. Dan jang anhte ni dai hku computer dut ai hpe la jang, manaw manang nang gaw jin hte katut sai ka re. Okay, ya gaw ngai ndai ladat hte, ndai hku computer hpe CPU mai galai nga nga hka nga hpe manaw manang ni hpe madun ai ka re. Ya gaw matut na me ngai mi na hku, ngai na hpe bai shaprai kau na cancel galaw na re majaw, ndai hku shang hkrai shang wa sai. Right click bai dip na me ndai file kaw ngai amying bai, ya na zawn processor name bai ka na me, ndai processor name kaw double click dip na me, ya ndai kaw amying galai shara kaw ngai ya na zawn, ndai i7 8th generation byin taw hpe ngai mi na hku cancel bai galaw na, ndai i3 5th generation ngai na mu yin version hpe a bai galai tawn kau sai, ya okay dip na. Ya galai shai masai hku re dai, bai pru sa na. Ndai kaw bai yu ga nga ya mung, ndai property kaw jep ga nga ya mung, ya ngai bai cancel galaw kau sai majaw, mu yin version bai lu masai hku re. Okay, i3 5th generation. Chyeju kaba sai, ngai gaw Marai Myu Sa Awng re.